Obo kuno rwngnokni boundary doglam boya. Obo kuno tongthokjaknai, picnic chajaknai kuno park ni doglam ya. Omo hinkhe thanai chini hasteo montri okra chai thanai mwchang Dosrot Deb ni simalwng. Norok jotono naibaidi, Khowai ni Ampura kamio Dosrot Deb ni simalwng. Bini simalwngno naikoljakya, obo hai kheno chini dophani khorok susuk montri okra chai thangmani se. Obo hai khe bolong khlaiwi naikoljakyawi toni laijago, toni baio. Buini dophani borom gwnangrok thwi thangmani yakulo achaimani sal tei thwimani salrokbo chwng palaimarok nukjago, borom rilaimarok chwng nukjago. Phiyaba chini dophani khoroksa susuk montri okra thwimanino kebo phano naikolnai kwrwi, nainai kwrwi. Bini mangpili, bini simalwngni mangpilino chwng norokno phunugwi tongo, naisik baidi.